Махуэ фӏыуэм хъыбарыщӏэхэм щӏыдодзэ. Студием щылажьэр Вэрокъуэ Софиятщ. Нэхъыщхьэу дызытепсэлъыхьынухэм кӏэщӏу щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. 70 гъэм ирихьэлӏэу Къэбэрдей-Балъкъэрыр цифрэ щӏыкӏэм тет телевидением хуэкӏуэнущ. Абы ипкъ иткӏэ пщӏэншэу дызэплъ телеканалхэм я бжыгъэр хуабжьу нэхъыбэ хъунущ. Урысей Федерацэм и Правительствэм къыдигъэкӏа егъэджэныгъэм зегъэужьыным теухуа программэр щӏыналъэхэм щолажьэ. Абы къриубыдэу сыт хуэдэ зэхъуэкӏыныгъэхэр щекӏуэкӏрэ ди республикэм? 2070 гъэм ирихьэлӏэу Къэбэрдей-Балъкъэрыр цифрэ щӏыкӏэм тет телевидением хуэкӏуэнущ. Ар щыжиӏащ Правительствэм и къуэдзэ Къуэдзокъуэ Мухьэмэд радио-телесигналхэр къэзыт центрым щригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм. Абы къызэрыхигъэщамкӏэ, уеблэмэ мазэ зыбжанэ хъуауэ къызэрапщытэ режимым тету Налшык къалэм цифрэкӏэ каналу и къыщагъэлъагъуэ. Апхуэдэ сигналхэр яӏэрохьэ иужьрейуэ къыдэкӏа телевизор зиӏэхэмрэ цифрэ къэзыубыд приставкэ пызыщӏахэмрэ. Зэӏущӏэм ирихьэлӏахэм иригъэлъэгъуащ апхуэдэ ресиверхэр. Ахэр сом минрэ ныкъуэм къыщыщӏэдзауэ миниплӏым нэс я уасэщ. Правительствэм и унафэщӏым и къуэдзэм къыхигъэщащ а приставкэхэр къэзымыщэхуфыну унагъуэхэм ядэӏэпыкъун зэрыхуейр. Республикэм и къалащхьэм щызэӏуахынущ чэнджэщхэр щатыну ӏуэхущӏапӏэ. Къыхагъэщащ районхэм телевышкэхэр зэрыщагъэувар. Илъэс зыбжанэ дэкӏмэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхухэр цифрэ щӏыкӏэм тету каналу тӏощӏым пщӏэншэу еплъыфынущ. Зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ къызэӏуахыну я мурад телевидениещӏэми. Ар ухуэным сом мелуан щитӏым нэс трагъэкӏуэдэну я мурадщ. Телеканалыщӏэр цифрэкӏэ лажьэ форматым пыщӏа хъун папщӏэ мультиплекс жыхуиӏэ программэм республикэм хыхьэн хуейщ. Абы теухуауэ зыхуеину дэфтэр псори ягъэхьэзыращ. Къуэдзокъуэ Мухьэмэд къыхигъэщащ мы ӏуэхум елэжьыну гуп къызэрызэрагъэпэщынур. Нэгъабэ Путин Владимир и унафэкӏэ Урысей Федерацэм и Правительствэм егъэджэныгъэм зегъэужьыным теухуа программэ къэрал щӏыналъэм щригъэжьауэ щытащ. Абы и къалэн нэхъыщхьэщ школакӏуэхэм я егъэджэныгъэр егъэфӏэкӏуэныр, егъэджакӏуэхэм я лэжьыгъэм зэхъуэкӏыныгъэхэр хэлъхьэныр, курыт еджапӏэхэм къыщахь улахуэм хэгъэхъуэныр, нэгъуэщӏхэри. Апхуэдэу программэр Къэбэрдей-Балъкъэрми щолажьэ. Щӏыналъэхэм ар щӏагъэхуэбжьэным папщӏэ къаутӏыпщащ сом миллиардипщӏрэ мелуан щиблым щӏигъурэ. Егъэджэныгъэм зегъэужьыным теухуа программэ къэрал щӏыналъэхэм щрагъажьэрэ илъэс фӏэкӏа дэмыкӏами, ди республикэм абы хуабжьу зыщеужь. Апхуэдэу республикэм и куейхэм ремонт лэжьыгъэхэр жыджэру щокӏуэкӏ, оборудованиещӏэхэмкӏэ къызэрагъэпэщ. Мы гъэм программэм иджыри хагъэхьащ Дзэлыкъуэ куейм хыхьэ курыт еджапӏэу пщӏы. Псынэдахэ къуажэм мы еджапӏэр къызэрыщызэӏуахрэ илъэс плӏыщӏ дэкӏащ. Ауэ абы лъандэрэ зэи зэгъэпэщыжыныгъэ лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏатэкъым. Къэрал мылъкум хагъэкӏа ахъшэмкӏэ еджапӏэм хэлъа щхьэгъубжэ псори щӏэкӏэ зэрахъуэкӏащ. Иджыпсту бжьамийхэр зэрахъуэкӏ, сантехникэщӏэр ягъэув. Еджакӏуэхэм зэран хуэмыхъун хуэдэу лэжьыгъэ псори шэджагъуэ нэужьырщ щрагъэкӏуэкӏыр. Школыр 1100 гъэм ящӏа школщ. Нобэ къыздэсым зэикӏи капитальный ремонт ямыщӏауэ ауэдэу щытщ. Мы илъэс къэкӏуэнум дыхигъэхьащ капитальный ремонт ящӏынуэ, бжэри лъэгури абдеин деж щызэрахъуэкӏынуэ, и ныкъусаныгъэ тӏэкӏу хэлъ адрейхэрикӏ абы иригъэхьэлӏэнуэ. Апхуэдэу еджапӏэ унафэщӏым и мурадщ унащхьэмрэ бжэхэмрэ щӏэкӏэ зэрихъуэкӏыну. Лэжьыгъэ псори яухыну я мурадщ мы гъэр иухыху. Плацкарт зыуэ щыт мафӏэгухэм я уасэм 2070 гъэм процентипщӏкӏэ хэхъуэнущ. Ауэ тарифхэр дэмыкӏуей щӏыкӏэ цӏыхухэм ӏэмал яӏэщ етӏанэгъэ зэрызекӏуэну поезд билетхэр иджы къыщыщӏэдзауэ къащэхуну. Студентхэмрэ еджакӏуэхэмрэ абы щӏатыну уасэр и зэхуэдитӏыращ. Студентхэмрэ егъэджакӏуэхэмрэ апхуэдэ льготэхэр яӏэн, уасэхэр зэтеӏыгъа хъун папщӏэ щӏыналъэхэм Урысейм и гъущӏ гъуэгухэм ахъшэ хухахын хуейщ. Армырамэ, тарифхэр дэкӏуеинущ. А ӏуэхум хухахыну я мурадщ субсидиеу сом миллиард пщыкӏутхум нэс. Иджы къекӏуэкӏ тарифхэм мы гъэм къриубыдэу хэхъуэнущ, зэкӏэ зэхагъэкӏ ар дапщэкӏэ нэхъыбэ хъунуми. Люкс вагонхэм я уасэм зихъуэжынукъым, ар гъэм и зэманым елъытащ. Цӏыхухэр нэхъыбэу мафӏэгукӏэ зокӏуэ гъэмахуэ мазищымрэ илъэсыщӏэм щыпежьэхэм дежрэ. Ауэ ӏэщӏагъэлӏхэм зэрабжамкӏэ, гъущӏ гъуэгур къэзыгъэсэбэп цӏыхухэм я бжыгъэм хэщӏурэ макӏуэ. Мы гъэм абы кӏэрыхуащ процентитӏкӏэ. Апхуэдэу щытми, кхъухьлъатэкӏэ зекӏуэр нэхъыбэ хъуащ. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, поезд билетыр къэпщэху хъунущ гъуэгу фытеувэным махуэ плӏыщӏрэ тхурэ иӏэжу. Екатериноградскэ станицэм дэт Пушкиным и цӏэр зезыхьэ тхыдэ-краеведческэ музейм игъэлъэпӏащ илъэс 92 зэрикъур. Апхуэдэу щӏыхь псалъэ куэд хужаӏащ ар къызэзыгъэпэщахэми, нобэ лъэпкъ къулеягъэр хъумэным хуэлажьэхэми. Мы музейм и къулеягъэ нэхъыщхьэ дыдэу къалъытэ станицэми, къэралми, республикэми я тхыдэм къриубыдэу екӏуэкӏа ӏуэхугъуэ куэдым щыхьэт техъуэ дэфтэрхэмрэ тхыгъэхэмрэ зэрыщахъумэфар. Апхуэдэщ Екатериноград къалэр зэраухуар, коллективизацэр къызэрежьар, Петровхэ я цӏэр зезыхьэ колхозыр къызэрызэрагъэпэщар, къэзакъхэм я гъащӏэм и къекӏуэкӏыкӏар, нэгъуэщӏхэри. Къищынэмыщӏауэ, музейм хэлъхьэныгъэшхуэ хуащӏ къыдэкӏуэтей щӏэблэм и егъэджэныгъэми, лъэпкъым къыдэгъуэгурыкӏуа хабзэхэри хъумэным жыджэру йолэжь. Мыбы кӏэщӏ-кӏэщӏурэ еджакӏуэхэр къашэурэ тхыдэм хутопсэлъыхь, къэралым и псэукӏам щыгъуазэ ящӏ. Апхуэдэу музейм щыплъагъунущ Хэку зауэшхуэм Ленинград зэраубыдауэ щытар къызыхэщ сурэтыр, къэралым и тхыдэм къыщыхэщ цӏыху цӏэрыӏуэхэм я портретхэр, нэгъуэщӏхэри. Музейм и унафэщӏ Гах Татьянэ фӏыщӏэ хуещӏ япэм къагъэсэбэпу щыта ӏэмэпсымэ зэмылӏэужьыгъуэхэр, дэфтэрхэр, Хэку зауэшхуэр къыщыхэщыж сурэтхэр пщӏэншэу къахьурэ музейм тыгъэ хуэзыщӏ цӏыхухэм. Музейм и юбилейр зэрымахуэ лъапӏэм къищынэмыщӏауэ, ар илъэс 92 кърикӏуа ӏуэхугъуэфӏым уриплъэжыну и щхьэусыгъуэщ. Къапщтэу щытмэ, мы гъэм музейм и закъуэкъым и махуэшхуэр зыгъэлъапӏэр, атӏэ Екатериноградскэ станицэри къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс 172 ирокъу. Музейм и пэшитхуми къуажэм и тхыдэр щыболъагъу, пасэрей зэманхэм къыщыщӏэдзауэ нобэ къэсыху. Къуажэдэсхэр ирогушхуэ Екатериноградскэм урыс тхакӏуэ-усакӏуэ цӏэрыӏуэ Пушкин Александр мызэ-мытӏэу зэрыщыхьэщӏауэ щытар. Къищынэмыщӏауи, 2,7 гъэм абыхэм къахуеблэгъащ Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир. Мыбы и лэжьакӏуэхэр къэзыгъэгузавэр зыщ, музейр зэраухуэрэ ремонт лэжьыгъэхэр зэи зэрыщрамыгъэкӏуэкӏарщ. Унащхьэри жьы хъуащи, уэшх къыщешхкӏэ псы къыкӏуэцӏрокӏ. Аращи, абы илъэс тӏощӏкӏэ щызэхуахьэса лъэпкъ тхыдэ дэфтэрхэр зепхьэну икъукӏэ гугъущ. Апхуэдэу къызэгъэпэщыжыныгъэ лэжьыгъэхэр зэрырагъэкӏуэкӏыну ахъшэ къэралым къахухигъэкӏащи, дяпэкӏэ абы пэрыхьэну я мурадщ. Абдежым хъыбарыщӏэхэм хухаха зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм щыдыкӏэнум щыгъуазэ фхуэтщӏынущ. Узыншэу фыщыт. Нобэ ди республикэм и щӏыналъэхэм пшэр техьэ-текӏыу, языныкъуэ щӏыпӏэхэм уэшх къыщешхыу щытынущ. Прохладнэ, Май районхэм шэджагъуэм ирихьэлӏэу хуабэр градусибгъум щынэблэгъэнущ. Шэджэм, Нарткъалэ, Бахъсэн къалэхэм пшэ щытелъу, уэшх къыщешхыу щытынущ. Махуэм хуабэр градусий пщӏы щыхъунущ. Тэрч, Лэскэн куейхэм махуэм хуабэр градусибгъум щынэблэгъэнущ. Пшэ щытелъу, къыщешхыу щытынущ Дзэлыкъуэкъуажи. Абы хуабэр градусийм щынэсынущ. Тырныауз къалэм пшэ щытелъу, уэшхрэ уэсрэ зыщӏэлъу къыщехыу щытынущ. Хуабэр градусищым щынэблэгъэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапи уэшхрэ уэсрэ зыщӏэлъу къыщехынущ. Хуабэр зы градус щыхъунуращ. Къэщкъэтау хуабэр градусийм щынэблэгъэнущ. Налшык къалэ пшэ щытелъу, мащӏэу къыщешхыу щытынущ. Махуэм хуабэу градусий пщӏы щыӏэнущ.